O hati barshaw Markin berai bagwi thangmani Bharat hakotoni montri bokhorok Narendra Modi phiaba commercial eba investment ni bagya diplomacy ni bagibo a berai mung kaham habor tubui phaika montri bokhorok thairogo achukmani ulo Biden bai kaham bayap engui kok salemani abo rokbo tisai phunokgwi Markin President Joe Biden montri bokhorok Modi ni Markin berai mungo kwbangma mangpili tei video post khwlai Bharat-America ni kok tisawi khonarikha Twitte khwlai saka montri bokhorok Modi kokti salono hakotoro kifilka montri bokhorok Narendra Modi salthamni Markin beraimani ulobo thangmani misoro aro thangwi bo misoni president Abdel Fattah el-Sisi bai malaikha abo haikeno hayungni joto kuchuk achuk thaini borok bai sinimung tongkhe phaitongna salrogo Bharat hakotoni bagwi belaikeno kaham wngkha. Bio report Kokkhorang.